We want to greet you all in Jesus' name. Amen. Ri khou thoma ngo vha lumelisa vhathu vhoṱhe dzinani ḽa mutshidzi washu ane a vha Yesu Kristo. Once more is Dr. Apostle A.M. Masakona. Ndi vho dokotela muapostola vho Masakona. We are starting with our church service. Ri khou thoma na tshumelo yashu ya kereke. We want to thank you for connecting and listening. Ri khou ṱoḓa u vha livhuwa vha khou ri thetshelesa nahone vha khou vha na vhuṱumani na riṋe. And even those who are far away from us. Na avho vhane vha vha kule na riṋe. We thank God that you are so near when the word of God comes to you. Ri khou livhuwa Mudzimu ngauri musi ipfi ḽa Mudzimu ḽi tshi ḓa kha vhone vha vha vho no vha tsini. We are on the last week of June. Ri kha vhege ya u fhedzisela ya June. Which is our youth month in South Africa. Hune ha vha ṅwedzi wa vhaswa fhano South Africa. We want to say to all the youth. Ri khou ṱoḓa uri kha vhaswa vhoṱhe. We really acknowledge your strength, your courage. We acknowledge your vision, young as you are. Ri khou dzhiela nṱha nungo na maanḓa ane na vha nao na bono ḽine na vha naḽo sa vhaswa. I must tell you, everything big was once small. Ndi tea uri ndi ni vhudze uri tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshine tsha vha tshihulwane tsho vhuya tsha vha tshiṱuku. Don't despise the small beginnings. Ni songo nyadza mathomo maṱuku. Don't despise a cent, because a cent is a member of a million rand. Ni songo nyaga sen, ni songo nyadza sente ngauri sente ndi muraḓo wa milioni. Don't despise a zero. Ni songo nyadza zero. Because every number line counts from zero. Ngauri nomboro iṅwe na iṅwe i vhaliwa i tshi khou thoma kha zero. All big rivers. Milambo yoṱhe mihulwane. Like Amazon. U fana na Amazon. Mississippi, Missouri in US. Mississippi, Missouri, USA. The Vaal. Ya Vaal. The Orange River. Orange River. They all began from a fountain somewhere in the mountains. Milambo yoṱhe heinoni yo thoma kha tshisima tshiṅwevho tshe tsha vha tshi hone thavhani. You will also grow. Na vhone vho vha ḓo aluwa. And you'll grow and lead the country. Ni ḓo aluwa na fhedza ni khou ranga phanḓa ḽifhasi. May God give you courage. Mudzimu kha ni ṋee nungo. To lead. Ya u ranga phanḓa. Right from where you are. U bva hanefho hune na vha hone. This is your month. Hoyu ndi ṅwedzi wa Youth vheiwe. month. Ṅwedzi wa vhaswa. In Jesus' name. Nga dzina ḽa Yesu. We are reading together from the Acts of the Apostles. Ri khou yo vhala u bva kha mishumo ya vhaapostola. 23. Ndima ndi ya 23. Verses 1 and 2. Ndima ṱhukhu yo thoma na ya vhuvhili. And verse 11. Ra pfukhela kha ya fumi na nthihi. We are using New King James Version. I vhalea nga u rali. Then Paul, looking earnestly at the council, said, Men and brethren, I have lived in all good conscience before God until this day. And the high priest Ananias commanded those who stood by him to strike him on the mouth. But the following night, that is verse 11, but the following night, the Lord stood by him and said, Be of good cheer, Paul, for as you have testified for me in Jerusalem, so you must also bear witness at Rome. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for the word that has been read. We want to believe that prayers have been made and this word shall not come back void. And you are accompanying your word according to Jeremiah chapter 1 verse 12. You said you are behind your word to see to it that your word comes to through and comes to pass. In Jesus' mighty and precious name we pray. Amen. Amen. Allow me to share with you this morning. Kha vha ntendele ndi kovhelane na vhone nga ano matsheloni. Under the topic that says, Nga fhasi ha ṱhoho ine ya ri, Ignite the passion to serve God with in the midst of fears. Kha vha kuṱedze phiseo ya u shumela Mudzimu vhukati ha dzinyofho. In the midst of fears. Vha vhukati ha nyofho khulu. And you ignite the passion. Vhone vha kuṱedza phiseo. To ignite U kuṱedza is to recharge. Ndi u recharge. To ignite U kuṱedza is to kindle. Ndi u kuṱedza. You kindle your passion. Vha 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 khou kuṱedza phiseo yavho. Passion Phiseo unkindled dies off. Phiseo ine ya sa khou kuṱedziwa i a fa. How strong a steel might be, A zwi na ndavha uri tsimbi i nga vha i na maanḓa lungafhani. but if it is unused, thrown on the ground, Fhedzi arali ya vha yo posiwa mavuni i sa khou shumisiwa, it will grow rust. I a rusa. Because it's not in use. Ngauri a i khou shumisiwa. When you happen to have an accident, Musi vhone arali vha nga ṱangana na khombo, and it affects your limbs, zwa ḓa zwa fara milenzhe yavho. If your limb has been bented, Arali mulenzhe wavho wo bent, bent, wo bent, bendiwa, and if you do not go for physiotherapy for exercise, arali vha sa ṱuwa vha ya nyonyolosoni, that bent leg, hoyo mulenzhe wo khotheaho, because it is unused, ngauri a u khou shumisiwa, it may not straighten up again zwi nga itea u si tsha dovha hafhu wa ṱharamuwa because it is hafhu unused. ngauri a u khou shumisiwa. Passion unused, Phiseo i sa shumisiwiho, passion unkindled, phiseo i sa khou kuṱedziwaho, it will grow crippled. I a fhedza i tshi khou vha muholefhali. It is important Ndi zwa vhuṱhogwa to ignite your passion. uri vhone vha kuṱedze phiseo That's yavho. why we've got the word ignition. Ignition Ndi ngazwo ri na ipfi ignition, means the way power is. zwi amba fhethu hune ha vha na maanḓa. Ignite your passion to serve the Lord. Amen. Kha vha kuṱedze phiseo yavho ya u shumela Mudzimu, Even in times such as this, na nga zwifhinga zwo in the midst raliho, of fears, vhukati ha nyofho, ignite your passion kha vha kuṱedze phiseo to yavho serve the Lord. ya u shumela I've Mudzimu. got four things to share with Ndi you. na zwithu zwina zwine nda ṱoḓa u kovhelana na vhone. Number one, Tsho thoma, just from the scripture we've read, u bva hanefha hune ra khou bva u vhala hone, and look at verse 1, what it says. It says, Then Paul, looking earnestly at the council, said, Men and brethren, that's right. I have lived in all good conscience before God until this day. He said, I have lived in all good conscience. A ri ndo tshila luvalo lwanga lwo My kuna. life was righteous. Vhutshilo hanga ho vha ho lugaho. I am innocent. A thina I mulandu. did not oppress anybody. A thi ngo tsikeledza muthu. My conscience agrees with me. Luvalo lwanga lu a tendelana na nṋe. In the midst of the fears, Vhukati ha in the dzinyofho, midst of right living, vhukati ha u tshila zwavhuḓi, there were fears. ho vha hu na nyofho. Right there, verse 2 reads, Hanefho kha verse 2 i vhalea nga u rali. Amen. And the high priest Ananias commanded those who stood by him to strike him on the mouth. Now Paul was stricken on the mouth, Paulo o mbo ḓi bvomodziwa mulomoni, being righteous. a muthu o lugaho. There are people who may oppose you by being righteous. Hu na vhathu vhane vha nga vha hanedza ngauri vhone vha vha vho You might be lugaho. despised by being living right. Vha nga nyadziwa ngauri vha khou tshila vhutshilo kwayo. Fears may be put upon you by believing right. Nyofho dzi nga dzheniswa kha vhone nga u vha tshila zwavhuḓi. My point number one is Point yanga yo thoma kei. faith is a counteract of fears. Lutendo ndi tshihanedzi tsha nyofho. Wherever there is fear, Hoṱhe hune ha vha na nyofho, faith is needed. lutendo lu a ṱhogea. That's why Jesus kept on saying, Ndi ngazwo Yesu a tshi dzulela u amba a tshi ri, Do not be afraid. ni songo ofha, Have faith. ivhani na lutendo. Faith is a counteract Lutendo ndi tshihanedzi of fears. tsha nyofho. We need faith in times such as this. Ri khou ṱoḓa lutendo nga zwifhinga zwo raliho. You could sense the blanket of fear in a country. Vha kone u pfa nguvho yo ḓalaho ya nyofho shangoni ḽashu. People are fearing to die Vhathu vha khou ofha u fa, like never before. ha tonga zwi athu vhuya zwa itea. And when this blanket of fear is above us, Musi nguvho heinoni ya nyofho yo ri putela, we need faith. ri khou ṱoḓa lutendo. And how does faith come? Lutendo lu ḓa hani? Faith cometh by hearing, Lutendo lu ḓa nga u pfa, and hearing wa dovha hafhu wa pfa the word of the Lord. u tshi khou pfa ipfi ḽa Mudzimu. Listen to me. Kha vha nthetshelese. Don't use this situation as a scapegoat. Vhone vha songo shumisa nzulelo ino ya ṋamusi sa swiswimbadise That you cannot hear the word. uri vha songo pfa ipfi ḽa Mudzimu. When you open channels in your TV, Musi vha tshi vula dzitshanele kha TV yavho, open where the gospel of God is being preached also. kha vha vule afho hune mafhungo a maḓifha a Mudzimu a khou reriwa. It is good to have the statistics about coronavirus. That's good Ndi also. ndi zwavhuḓi u ḓivha nga mbalombalo dza corona. But faith does not come by listening to the report about coronavirus. Fhedzi lutendo a lu ḓi nga u thetshelesa ripoto ya ha corona. Facts are temporary. Facts are not the truth. The truth is eternal. Mbuno a si dza tshifhinga dzoṱhe, dzi tovha dza tshifhinganyana, a dzi vhi hone u ya hoya. You need to listen to the word of truth. Vha khou tea uri vha vha thetshelese ipfi ḽa It is ngoho. hearing the word Ndi u pfa ipfi ḽa Mudzimu that brings forth faith. hune zwa kona u ḓisa It is lutendo. hearing the word Ndi u pfa ipfi ḽa that gives Mudzimu faith, hune ha ḓi ha ḓa that gives birth lutendo, to faith. ha bebiwa lutendo. Hear the word. Kha vha pfe ipfi ḽa Mudzimu. Listen to me. Faith, like fear, Kha vha nthetshelese lutendo u fana na nyofho is spirit. ndi muya. 2 Timothy 1 verse 7 reads this way. Timoteo ya vhuvhili Verse 7, it reads this way. 1 verse 7. Listen to this. For God has not given us a spirit of fear, God has not given us a spirit of fear, which means fear is a spirit. Mudzimu ha ngo ri fha muya wa nyofho, zwi tshi amba uri nyofho ndi It's a ḽimuya, spirit. ndi ḽimuya. Listen to this. Kha vha nthetshelese. And if it's a spirit, Arali hu ḽimuya, then it can affect other people. It's a spirit. zwi amba uri ḽi a kona u kwama vhaṅwe vhathu ngauri ndi ḽimuya. If you walk with a person who is full of fear, Arali vhone vha khou tshimbila na muthu o ḓalaho nyofho, he will impart fear to you. u ḓo vha pfukisela nyofho. Fear is a spirit, Nyofho ndi ḽimuya, and faith is a spirit. na lutendo ndi ḽimuya. Because Jesus said in John 17, Ngauri Yesu kha Yohane 17 He o said, ri, "My word is a spirit." a ri ipfi ḽanga ndi muya. So the word of God is spirit, Zwino ipfi ḽa Mudzimu ndi and muya, faith is spirit. lutendo na lwone ndi You muya. must receive the spirit of faith Vha tea u ṱanganedza lutendo, muya wa to lutendo, counteract the spirit of fear. uri vha hanedzane na muya wa nyofho. God has not given us fear. Mudzimu ha ngo ri fha nyofho. Ignite your passion Kha vha kuṱedze phiseo to serve yavho God ya u shumela in the midst Mudzimu of fears. vhukati ha Oh, blessed dzinyofho. be the name of Dzina ḽa the Lord. Murena kha ḽi rendiwe. When fears have not gone, Musi nyofho dzi songo ṱuwa, serve the Lord kha vha shumele in the Mudzimu midst of fears. vhukati ha dzinyofho. Listen to this. Kha vha thetshelese hezwi. Fear, faith like fear, Lutendo u fana na nyofho cometh by hearing. zwi ḓa nga u pfa, Even fear na nyofho cometh by hearing. na dzone dzi ḓa nga u In pfa. Romans 10, verse 17, Kha vha Roma 10:17 listen what it says. kha vha pfe uri upfi So mini. then faith cometh Zwino lutendo lu ḓa by hearing, nga u pfa, and hearing wa pfa by the word of the Lord. ipfi ḽa It's Mudzimu. not everything you hear, A si tshiṅwe na tshiṅwe tshine It's vha the word tshi of the pfa Lord. ndi ipfi ḽa and the word Mudzimu. of the Lord Ipfi ḽa is Mudzimu God Himself. ndi Mudzimu ene In the muṋe. beginning Was Mathomoni the Word, ho vha hu na and the ipfi, Word ipfi was with God, ḽo vha ḽi na and the Mudzimu, Word was ipfi God ḽo Himself. vha ḽi So Mudzimu when you ene hear the muṋe. Word, Zwino musi vha tshi pfa ipfi you are hearing the Spirit of God. vha khou pfa muya wa Mudzimu. Amen. Amen. It is important to listen to this one. Ndi zwa ndeme u thetshelesa kha hezwi. Faith cometh by hearing. Lutendo lu ḓa nga u pfa. It is not true A si that when you are ngoho not hearing the word uri musi vha sa khou pfa ipfi almost for 4 months, lwa miṅwedzi mina it's not yoṱhe, true that your faith is growing. a si ngoho ya uri lutendo lwavho lu khou No, aluwa. when you don't hear the word, Musi vha sa pfi ipfi ḽa faith Mudzimu, leaves you. lutendo lu a vha ṱutshela, It leaves you. lu a vha ṱutshela. Many people may not be aware they have been left by faith. Vhathu vhanzhi zwi nga itea vha sa vha vha sa zwi ḓivhi uri lutendo lwo vha ṱutshela. You will only detect it when a person begins to speak. Vha ḓo zwi pfa musi muthu a tshi thoma u amba But this person, uri hoyu muthu faith has left him or her. lutendo lwo mu ṱutshela. Keep on hearing the word Kha vha ise phanḓa na u pfa ipfi ḽa Mudzimu, to show that even fear comes by hearing. u sumbedza uri nyofho na dzone dzi ḓa nga u pfa. When we read Mark chapter 5, verse 35 and 36, Musi ri tshi vhala Mariko 35, chapter 5, Mariko 5, verse 35 and 36. Listen, While he was still speaking, some came from the ruler of the synagogue's house, yes, who said, "Your daughter is dead. Why trouble the teacher any further?" As soon as Jesus heard the word that was spoken, he said to the ruler of synagogue, "Do not be afraid, only believe." Do not be afraid, only believe. Listen, Jairus had gone to Jesus Jairo o vha o ya ha Yesu to request him to come and heal his daughter. a tshi khou yo mu humbela uri a ḓe a fhodze ṅwananyana wawe. And right here, Jesus was on the way. Hanefha hune ra khou vhala hone Yesu o vha a nḓilani to heal the daughter. A tshi khou yo fhodza ṅwananyana wa Jairo. And listen to what happened here. Kha vha pfe uri ha itea mini. People who were at Jairus' house Vhathu vhe vha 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 muḓini wa Yairo came and met Jairus on the vha way. vha ḓa vha ṱangana na Jairo nḓilani. He was the head of the school, O vha ene ṱhoho ya tshikolo, a principal of the school, a ṱhoho ya a tshikolo, principal of the a synagogue. ṱhoho ya They sinagogo. confronted him. Vha ya They khaye, didn't speak to Jesus, a vho ngo amba na but they Yesu, spoke to Jairus. vho amba na Yairo. They said, Jairus, Vha ri Jairo, why trouble the teacher? ndi ngani u tshi kha ḓi dina murena? Your daughter is already dead. Ṅwananyana wau o no ḓo ḓi fela. And the Bible says, Bivhili i ri Jesus, Yesu ignoring them, a sa khou dzhiela nṱha zwine vha khou amba, he didn't ignore what they've said. A ha ngo dzhiela nṱha zwe vha amba. The problem with us, we don't ignore faithless statements. Thaidzo yashu Yeah. rine a ri dzhieli fhasi maipfi a si na lutendo nga ngomu We hao. conceive faithless statements. Ri ḓihwala nga maipfi a si na lutendo nga ngomu Jesus hao. ignoring them. Yesu a sa khou vha dzhiela nṱha. May you ignore faithless statements. Na vhone hanefho kha vha Amen. dzhiele fhasi Amen. mafhungo a si na lutendo nga Get rid of ngomu. faithless statements Kha vha in ṱutshele Jesus' kule name. na maipfi a si na lutendo. Ignoring the faithless statements. Yesu a sa khou dzhiela nṱha maipfi a si na lutendo. He said to Jairus, A ri kha do Yairo, not be afraid. ni songo What was ofha. he saying? O vha a khou ri mini? Jairus, Yairo, take courage. dzhiani nungo. What was he saying? O vha a khou ri mini? Jairus, Jairo, don't allow fear to govern your life. ni songo tenda nyofho dzi tshi langa vhutshilo How haṋu. did the fear come to Jairus? Nyofho dzo ḓa hani kha Yairo? Because of what he heard, Nga ndavha ya zwe a because of what pfa, has been spoken. nga ndavha ya zwe zwa vha zwo ambiwa. Fear comes by hearing. Nyofho dzi ḓa nga u pfa. You can walk a footpath across the bush Vha nga tshimbila vhukati ha zwiṱaka without fear vha si na until nyofho somebody says, u swikela muṅwe muthu a tshi ri I saw a python crossing here. ndo vhona ṱharu i tshi khou pfukha hafha. When you hear, Vha tshi tou pfa fear cometh. nyofho dzi mbo Depends on dzi ḓa what you have heard. zwi tshi bva kha uri vho pfani. Blessed be the name of the Lord. Dzina ḽa Murena kha ḽi Ignore rendiwe. statements of fear. Vha songo dzhiela nṱha mafhungo a nyofho. When you stop hearing the word, Musi vha tshi thoma u ima u pfa ipfi ḽa Mudzimu, faith cometh coming. Faith stops coming to you. lutendo lu a ima lu si tsha ḓa kha vhone. Number two, Tsha vhuvhili, God is always standing with his own in the midst of the fears. Mudzimu tshifhinga tshoṱhe u dzulela u ima na vhane vha vha vhawe vhukati ha dzinyofho. Listen to that one. Listen to that one. Kha vha pfe zwezwo. God is always standing. Mudzimu tshifhinga tshoṱhe u vha o ima. You have missed a good place to say amen on that one. Vho humbana na fhethu havhuḓi hune vha nga ri ameni. God is always standing Mudzimu tshifhinga tshoṱhe u vha o with his ima own na vhawe in the midst of fears. vhukati ha dzinyofho. Look at verse 11 of 23. Mishumo ya Vhaapostola 23 You just 11. have to read. Don't repeat it. Just read. But the following night, Yes. the Lord stood by him and said, Be of good cheer, Paul, for as you have testified for me in Jerusalem, so you must also bear witness at Rome. Listen, the Lord stood by Paul. Murena vha ima tsini na Paulo. Listen to that. Mark that one. Mark that Kha one. vha zwi dzhiele nṱha The zwenezwo. Lord stood by Paul. Murena vha ima tsini na Paulo. What time was it in Paul's life? Ho vha hu tshifhinga tshifhio afha kha vhutshilo ha Paulo? It was in his night. Ho vha hu tshifhinga tsha vhusiku hawe. A night Vhusiku will close the victories of your past. vhu ḓo vala magundu avho a mulovha. A night Vhusiku will close your destiny, close up your destiny. vhu ḓo vala vhuyo havho. A night will Vhusiku single you out, vhu ḓo ḓa ha vha topola vhukati ha A vhaṅwe. night Vhusiku will make you feel lonely. vhu ḓo vha ita uri vha pfe vha vhoṱhe. Paul was in his night. Paulo o vha a vhukati ha A vhusiku lawyer has hawe. been beaten on his mouth. Ramulayo o vha o bomodziwa mulomoni. Not just a lawyer, an academic Ri khou amba radzipfunzo has been beaten. o bomodziwa. Not only that, A si izwo there was a fhedzi, plot of the Jews ho vha hu na tshikwekwe tsha Vhayuda who said, We will never eat vhe Vhe vha ri a ri nga ḽi until we kill Paul. U swikela ri tshi vhulaha Paulo. And they said Felix should release Paul. Vha ri Felix u tea u vhofholola Paulo. And he comes down as if they were going to interrogate him. A tsitselwe fhasi a tonga u khou yo vhudzisiwa. They said, we'll kill him on the way. Vha ri ri ḓo mu vhulaya hanefha His nḓilani. life was at a finger point. Vhutshilo hawe ho vha vhu tshi tou vha muṱaṱeni. The threats were at the superlative degree. Nyofho dzo vha dzo hulesa. It was at that time. Ndi nga tshetsho tshifhinga. It was at that moment. Ndi nga tshetsho tshifhinga. Are you listening to me? Vha khou It nthetshelesana. was at that moment. Ndi nga tshetsho tshifhinga. When fears were escalating. Musi nyofho dzi tshi khou hulela. It was at that moment. Ndi nga tshetsho tshifhinga. What happened at that moment? Ho iteani nga hetsho tshifhinga? Jesus was standing. Yesu o vha o ima. Oh, thank God, thank God. Ri a livhuwa Mudzimu. In the midst of these fears, Vhukati ha hedzi nyofho, fears of coronavirus, nyofho dza corona, fears of COVID-19, nyofho dza COVID-19, fears of death, nyofho dza lufu, fears of being infected. Nyofho dza u shavha u kavhiwa. Thank God, my God is standing. Ri khou livhuwa Mudzimu ngauri wanga Mudzimu o ima. Look at your neighbor, say neighbor. Kha vha sedze mura wavho vha My ri God is muvhula. standing. Muhu Mudzimu wanga o And Jesus ima. stood by. Yesu o ima hanefho My God tsini. is standing. Mudzimu wanga o ima. Jesus stood by. Yesu a ima nga My tsini. God is standing. Mudzimu wanga o ima. Blessed be the name of Dzina ḽa the Lord. Murena kha ḽi rendiwe. Hallelujah. Amen. Look at Acts chapter 7. Kha ri sedze mishumo ya vhaapostola 7. You don't have to repeat the verses. Just read. Acts chapter 7. We read verse 55. Look what it says. But he, being full of the Holy Spirit, Yes. gazed into heaven and saw the glory of God and Jesus standing at the right hand side of Just God. there. Jesus standing. Yesu o ima. When Stephen was about to be stoned to death, Musi Stefano a tsini no porwa na matombo zwi yaho lufuni. when the fears had covered the whole area, Musi nyofho dzo ḓadza afho fhethu hoṱhe. Stephen stood up and ministered about Jesus. Stefano a takuwa a rera nga ha Yesu. But when they're about to stone him, Zwezwi vha tsini no mu pora nga matombo. he saw Jesus. A vhona Yesu. Standing, standing. O ima. Oh, somebody get encouraged, man. Muṅwe muthu kha ṱuṱuwedzee. The God is standing. Mudzimu wavho o ima. Remember, Jesus was going to the right hand side of God to sit. Vha humbule Amen. Yesu vha khou ya kha tshanḓa tsha uḽa tsha Mudzimu u yo dzula. But when it becomes tough with his own people, Fhedzi musi zwi tshi thoma u konḓa kha vhathu vhawe, he rises up wa takuwa and he stands. a ima. My God is standing. Mudzimu wanga o ima. Nothing shall touch me A huna tshine tsha ḓo because my nkwama God is standing. ngauri Mudzimu wanga o ima. Stephen saw Stefano him standing. o mu vhona o ima. Blessed be the name of Dzina the ḽa Lord. Murena kha ḽi He saw him rendiwe. standing. O mu vhona o In ima. Jesus' name. Nga dzina ḽa In Yesu. Jesus' name. Nga dzina ḽa Yesu. Your God is standing. Mudzimu wavho o ima. Blessed be the name of the Dzina ḽa Lord. Murena kha ḽi Number three and very rendiwe. important. Tsha vhuraru tsha ndeme. Igniting the passion to serve the Lord in the midst of fears. U kuṱedza phiseo ya u shumela Mudzimu vha vhukati ha nyofho. In the midst of fear. Vha vhukati ha nyofho. Number three, Tsha vhuraru. receive the spirit of courage. Kha vha ṱanganedze muya wa u vusuludzwa. Courage, U vusulusiwa. fearlessness, U sa ofha. power, Maanḓa. courage, U vha na nungo. the spirit of continuity. Muya wa u isa phanḓa. That's right. Receive that spirit in Kha vha u Jesus' name. ṱanganedze hoyo muya. Listen what Jesus says in verse 20, verse 11. Kha vha thetshelese. But the following night the Lord stood by him and said, Be of good cheer, Paul. Take courage. The Dzhiani NIV nungo. says, take courage. NIV i ri dzhiani nungo. Take courage. Dzhiani nungo. You know what is amazing me? Vha ḓivha zwine zwa khou mmangadza. When Jesus came near Paul, Musi Yesu a tshi sendela tsini na he Paulo, never said to him, ha ngo ri khaye take $1 million, Dzhiani tshelede ya milioni. Take R1 million. Dzhiani tshelede ya He milioni. didn't give the money. Ha ngo mufha tshelede. He didn't say, Ha ngo ri take the title deed. dzhiani springboko. Nobody said, Fhedzi o ri take courage. dzhiani nungo. Courage is a spirit of fearlessness. Nungo ndi muya wa u sa vha na nyofho. Amen. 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 He gave courage because he himself was given courage. O mu ṋea nungo ngauri na enevho o vha o fhiwa nungo. Because when we read Luke chapter 22, verse 43, Luke. Luke 22, verse 43, we see Jesus receiving courage. Amen. Jesus is receiving courage. That's why he's able to give courage, because he received courage. My goodness. Then an angel appeared to him from heaven, strengthening him. An angel appeared to him. Muruṅwa a ḓivhonadza He was khaye. praying at O Gethsemane. vha a khou rabela His Getsemani. sweat was like drops of blood. Biko ḽawe ḽa ḽi tshi tonga marotha a An malofha. angel came. Muruṅwa a ḓa. Oh my goodness and mercy. Amen. When he came, Musi a tshi ḓa, he did not remove the enemies. ha ngo ḓa a bvisa He did not maswina. remove the cross. Ha ngo ḓa a bvisa tshifhambano. When he came, Musi muruṅwa a tshi he ḓa, didn't kill the enemies. ha ngo ḓa a vhulaha But when he maswina. came, Fhedzi muruṅwa a tshi ḓa, he strengthened him. o mu He khwaṱhisa. gave him courage. O mu ṋea In the nungo. midst of all these things, Vhukati hazwo zwoṱhe take hezwi, courage, my dear, kha vha dzhie to nungo go forth. uri vha ye phanḓa. Take courage Kha vha dzhie to hear nungo the word again. uri vha dovhe hafhu vha Go pfe to your ipfi. church and hear the word. Kha vha ye kerekeni yavho Even vha if you are pfe just a ipfi. number of 50. Naho vha tshi tou vha fhasi ha 50. When you are in, you are you, when you are invited to come, Musi vha vhidziwa uri vha ḓe, please attend such meetings. kha vha ye kha yeneyo miṱangano. Take courage Kha vha dzhie nungo in Jesus' name. nga dzina ḽa Yesu. Paul was given courage Paulo o fhiwa maanḓa in order to impart courage. uri a kone u pfukisa maanḓa. In Acts 27, verse 22, listen to Paul. He was also imparting courage to others. My goodness. And now I urge you to take heart, for there will be no loss of life among you, but only of the sheep. The phrase "take heart" means take courage. Haya mafhungo Yeah. a khou amba uri ivhani na nungo. Paul, while he was going to appeal his case to Rome before Caesar, Musi Paulo a nḓilani a ya u ya Roma phanḓa ha Caesar, he also the boat in which they were tshikepe tshe vha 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 khou tshi shumisa was about to sink. tsha tshi tshi vha tsini tsini na u nupela. They took all the luggages out, Vha dzhia mihwalo yoṱhe vha i bvisela thungo, they threw them into the sea. vha i posa lwanzheni. But listen, Paul stood and urged them. Kha vha thetshelese, Paulo a takuwa vha He ṱuṱuwedza said, "Take courage. a ri ivhani na There shall be nungo, no loss of life, a hu nga ḓo vha na u xelelwa ha only the vhutshilo, sheep and the luggages." ndi mihwalo na tshikepe fhedzi. He received courage O ṱanganedza nungo, to impart courage. a pfukisela nungo. May you receive courage where you Kha vha are. ṱanganedze ṱhuṱhuwedzo hune vha vha May you hone. impart courage to others. Kha vha pfukisele ṱhuṱhuwedzo kha May you vhaṅwe. give others courage. Kha vha ṋee vhaṅwe I said to you, ṱhuṱhuwedzo. take courage. Ndi ri khavho kha vha dzhie I'm talking to you nungo. as a pastor. Ndi Take khou vha courage. vhudza sa mufunzi kha vha Are dzhie you an nungo. evangelist? Take courage. Arali vhuimo vha Are you a muṱongeli, businessman? Take arali courage. vha ramabindu kha vha Are you a dzhie student? nungo. Take courage. Vha mutshudeni kha vha dzhie nungo. Take courage. Kha vha dzhie nungo. You will only give what you have. Vha ḓo ṋea zwine vha vha You cannot give nazwo. what you don't Vha have. nga si ṋee zwine vha si na. Jesus received courage Yesu o and ṱanganedza came to nungo. Paul and gave him A courage. ḓa kha Paulo a mu ṱuṱuwedza. Paul received courage Paulo a and ṱanganedza now he's giving ṱhuṱhuwedzo. courage to Na others. ene u khou ṱuṱuwedza vhaṅwe. Receive courage. Kha vha ṱanganedze In Jesus' ṱhuṱhuwedzo name, nga amen. dzina ḽa Yesu. And finally, Ndi tshi khou fhedzisa. forget not your God ordained testimony. Vha songo hangwa vhuṱanzi havho he vha ḓoliselwa hone nga Mudzimu. Just in verse 11, Kha verse 11, listen what Paul, what Jesus says to Paul. 23 verse 11. Listen what he says. But the following night, Yeah. the Lord stood by him and Yeah. said, "Be of good cheer, Paul, for as you have testified for me in Jerusalem, so you must also bear witness at Rome." He said, As you have testified for me. A ri vhunga no nṱanziela. What was Jesus saying here? Yesu o vha a khou ri mini afha? Say, Paul, in the midst of these fears, A ri Paulo vhukati ha nyofho hedzi, remember your testimony. Humbula nga vhuṱanzi hau. In the midst of the fears, Vhukati ha nyofho hedzi, remember your testimony. Humbula vhuṱanzi hau. Oh, it is coming into my mind Zwi khou ḓa muhumbuloni that when wanga David was facing Goliath, uri Dafita musi o livhana na he Goliatha reminded himself of the testimony. O ḓihumbudza nga vhuṱanzi. He said, O ri, Your servant, talking to Saul, mulanda wau musi a tshi khou amba na has khosi conquered a Saulo, bear, o kunda has tshivhingwi, conquered a lion. O kunda ndau. I will conquer this uncircumcised Philistine. Na hoyu mufilista wa shuvhuru ndi ḓo mu kunda. Don't throw away your CV. Vhone vha songo pasela kule CV Don't yavho, throw away your testimony. Vha songo pasela kule vhuṱanzi havho. God has fought some battles for you in this life. Mudzimu o no vha lwela dziṅwe nndwa fha God has vhutshiloni. healed you somewhere in this life. Mudzimu o no vha fhodza hafha Even before vhutshiloni. coronavirus was invented, Coronavirus i sathu vha hone, God has healed you. Mudzimu o vha God has fought your fhodza. battles. Mudzimu o lwa nndwa He will dzavho. fight this one too. Na yeneyi nndwa u ḓo Remember the ilwa. testimony. Remember Vha the testimony. humbule Don't vhuṱanzi. forget the God given testimony. Vha songo hangwa In the midst vhuṱanzi of he vha fears, tapiwa nga you can Mudzimu. serve the Lord. Vhukati In ha the midst of nyofho, fears, vhukati ha you nyofho can serve the vha Lord. nga shumela You can grant Mudzimu, your destiny. vha nga gidimela In vhuyoni Jesus' havho mighty name. nga dzina ḽa That's why Yesu. Jesus said, Ndi ngazwo Yesu a Since you tshi ri, testified for me vhunga wa nṱanzielela in Jerusalem, hangei where they stoned you Yerusalema, near to death, he vha u pona wa nga u sa you fa, can testify in u nga Rome. dovha hafhu wa ṱanziela Whatever you're Roma. going to face in Rome, Hanefha hune vha ḓo ya hone it will Roma, not be equal to what you faced in zwine wa Jerusalem. ḓo livhana nazwo Roma a zwi nga lingani na zwe wa livhana Look, my nazwo dear, look, my dear. Yerusalema. Sedza, Look, my dear, sedza muthu God has wanga, fought battles for you before. Mudzimu o u lwela nndwa. Some of you were in ICU. Vhaṅwe vha vhewe But na God fought that ICU, battle too. fhedzi Mudzimu He a ni will lwela fight this nndwa. one too. Na yeneyi u ḓo ni Some of you lwela. got involved in accidents. Vhaṅwe no welwa na But God khombo, fought that battle. fhedzi Mudzimu a ni Some lwela of you hedzo nndwa. were shot by a stray bullet. Vhaṅwe no thintshiwa nga dzibulete dzi songo But livhaho, God fought that battle. fhedzi Mudzimu I a have ni a word for you. I have a lwela. word Ndi na for you. ipfi Take ḽaṋu. courage. Take courage. Dzhiani nungo. Serve him in the midst of fears. Mushumeleni hu na The God nyofho. who fought your battles Mudzimu before a ni lwela nndwa will dza fight this murahu. one too. Na yeneyi u ḓo Receive in ilwa. Jesus' name. Ṱanganedzani Receive nga dzina courage. ḽa Receive Yesu. courage. Dzhiani nungo. Serve God Shumelani Mudzimu in the midst of fears. vhukati ha nyofho. Father, in the name of Jesus, we want to thank you, my God, and appreciate your presence. We appreciate the Spirit of the Lord at a moment such as this. Somebody who was discouraged, somebody who was hopeless has received courage. Young man has received courage. Young woman has received courage. Mama Magogo has received courage. The pastor in that church received courage in Jesus' mighty and precious name. Let it be so in the mighty name of Jesus. Amen. God bless you. We meet Sunday again next week. God bless you.